Angkatan bersenjata Rusia merilis rekaman aksi penembak jitunya saat merangsek masuk ke dalam hutan yang dikuasai militer Ukraina. Hutan ini juga disebut wilayah terpanas yang terus menjadi titik kontak tembak antara pasukan Rusia versus Ukraina. Rekamannya posisi tentara Ukraina di berondong tembakan beredar di Telegram pada Jumat 17 Mei 2024. Tembakan pasukan Rusia tampaknya juga mendapat balasan dari tentara Ukraina. Dalam keterangan unggahan disebutkan inilah pekerjaan tempur kelompok penyerangan Rusia di salah satu area terpanas dari orang pertama di zona operasi militer khusus. Tembakan terus diluncurkan pasukan Rusia, namun sayangnya tidak dirincikan total korban jiwa dalam penyerangan ini. Hingga saat ini pasukan Rusia dilaporkan semakin merengsek menyerbu Ukraina, yang mulai kewalahan mempertahankan garis depan pertahanan negara itu. Fakta pertahanan Atlantik Utara, NATO pun semakin panik dan menyerukan bantuan militer segera bagi Ukraina. Тихо! Вперед! Выше обходи! Вперед! Сколько уйдет? Кидай, блядь! Вперед! Обходи! Пистолет закидывай, ехай справа! Вперед! Продвигаемся к своему сектору. Встретили пидорасов, уничтожаем их.
Пацаны! Пацаны! Ко мне! Пошли со мной. Вы чего не слышите меня? Здравствуй, пацаны! Вперед! Вперед! Вперед, вперед! Вперед, вперед! Добре, давай вперед, чего? Вперед, вперед! Вперед! Кто это, пидоры? Вперед, вперед, вперед! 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 Вы там, чтобы я вас видел! Туда наверх! Вот туда наверх! Я... Вперед, вперед, вперед! Сюда, вперед! Сюда продвигаемся! Никого не высовываться, но наблюдать. Тихо, тихо! Стой! С кем остался? Давайте, пацаны, потихоньку, пошли, пошли, пошли! Там под склоном, вперед, прямо, мы прошли! Пацаны, помогайте ему туда тащите! Все, вперед, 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 вперед! Это не те магазины. Вот у него автомат. Сможете взять? Ага. Стой, стой, стой! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.